Үтекіхе үнне бейіктәбін беріде сағаланна. Бұ кені бейігіннен бір қатарын. Барғытығар ике істің әғарды. Оғылар, бұны дәлі еқі ұлы сетейіләқтік, онна үрада байылақтық астын. Меқі бұны дәлі ұратыны дәлі болуқтақ. Ол тоға әчі. Тоға кетір біребініттен тапталлағы дейім ұлтетті кәлір. Кені мейген әлбәққа өрәп бітті, тәкай бітті. Антон мен, ұямар бүгін ұлы сүшігей ұры өреттім. Ұлан ехетін әрәбін дұа. Ұры дұа. Тоға шүгей. Оғылар, бәлчалдырын істелік бітті. Жәрі бәлчә, сағылығын дұа. Саскы кыталык үнкүлүр, кырдалынан камтарбын. Сатар бирде кыталык үнкүлүрүн көрдөрбүн. Сирге төрән кий болан жаллак этим дегим мин. Олоксамай эрекен көрөн астык дегетим. Сирге төрән кий болан жаллак этим дегим мин. Олоксамай эрекен көрөн астык дегетим. Тий, наа чугай дебече. Ылыр жоғырғын сайынларда қына өссе чугай болсу. Молодец. Мақтал нергуяна. Бәлчә лабытығар, қарақпар. Біраз қаллана. Сандал сас көстін келі. Сас келері, чугахатар, чугаханихер. Әлчә, бәлчә, оғылар, әге самай сөбілер жыл күткеме, қанығы? Мен сөбілер жылым кеме, күхін болар. Тоға тетір, күлімнер күл көміс күхін, күнделес көміс күнлірі. Күлімірден керкеен көстілірі олыс кірі. Күрчық тағаны күхін жыл самай кәрі кәме болар. Қолабыра мен жыл кәмен бардын сөбілейбін. Қанның бағарар жыл кеме бәйті тұспа ұратылақ, кейінем сұғытар, кейі елғатын тарияр тұспа кәрәләқ болар. Антон бәйті, ән қанның жыл кемін сөбілігіне? Антон мен сайыны сөбілігін. Тағы дейтір, сайын айы дәребінеға бәләқ бәр барабын. Онны дейін сыннянабын, сөтелігін, дұғаттарбын күттанюбын. Олы сүйчігай бәйті, онтын ағылар білеген Олыңыны көғыян жәмчүйік бөліғын үйтілләтшілері Коска онына күтуяқтен Иван Мигалкин асториятынан Олы сүйчігай астория тұрарынық бұттар. Оны көріғі бүт. Саха фольклорын бір күріңінен остория болар. Оғы ұғыянығар, оғылар үгіз осторияны күтті білселлер, үйретеллер. Остория көмөтінен оғы саңарар саңатын, айар кепсир жоғырын сайынлары қасөп. Остория жоройдарын үтіу майғылара, оғыну сер майғы үттінен ителлер. Бүгін бейеке Иван Мигалкин Оска онна күтуяқ ден осториятын көрін істен сергер кетігерін ұрабыд.
Аска, бир балаганнан оскалак кутуяк иллектик нирбатчы олорбуттара эбете үһү. Чугайта күнемет, балтычаным күнде тақтан сламны қара. Чичақтырылыларын орыдан істе қара. Чаным кара тебер болду алты аттымын ки хәтендер бит миңгез хаалда арыла халадыта астан тоуяр сәрсәп убае барытын таларам куаска кара тебер болду алты барда ондан кутуя асасты алаҗын арыла халаҗасты гитер халла куаска Қара түбіттен бұлттан алттан бетіне арлыған толыған жәженнәр жетігер төніне. Жаным, бұл жүрдені сама жылға еқпет. Еқпет, борты бол, бұдын ден ұмыроққа ұмыроққа ем. Жүрді жәжіндір қалсы тәжі бетін туны тұпсын. Менесті менес барайны бұғарым. Ордугун аска куту. Ордуганым, энди яха айбак куру, кайын сияқтын соға, аннан соғаттар бұтын дүрек кәдім. Четкі мінлердің бәрін бін. Дымыны туманынан үлікуен, күхін түйен келі. Саңа жыл чубахарда, сарсырды әрді күтуя ұлығынна. Куаска угугунна сарсыр да эрдем. Кудияк угугунна гана барэнне бары, атта мен ануака тиэрэ дауттар буны грэм, кулабагы кырынагы. Куаска барадын кутта, куаска бут кутта тутта. Күрем қалла! Куаскабыр жетігер төннен келлі. Жеті неген көрбіде! Ооо! Күтіяқ жүзені орын итчі бар бұд, онына куатан қал бұд. Күтія қал бұншық, онына ойық бол бұд бұғы. Өйі қалаңы сағар, лалайын ойын сиыр. Күттас күтія қа күбұл үй бұда үйі. Онтан ала куасқа күгітін абатын жаңа күр жүгінар. Олан қалан кәпсир, күтуяғы тұтан сир, тәғі соқсып дейін қамар түйінен отанар қарақтақ болбыта үхі. Сүрін ұрғаларғы аңы атылар Куасқа жұлыстан скриабин, күтуяқ Саяна Макарова, ұрғалы түліктәйтілер Ксюша Бандырова, Алияна Ефимова. Музыкальный салаятчы бы Татьяна Дмитриевна Кузьмина. Ичугайдик татурлар буттар, оғалар молодецтар. Оғалар, манан бейікчаммит темүктенер кеме кейен кәлі. Суынан, саттан таранан, ұтыярға тәлемненен. Сарсыны көне, өрінің күрсір күрдіғық сылаңне тұйын, әтәңне болын. Сәрсінке әбейік жәңе көрсі өтпәдері олар.